Ada tayo tilubong adu iti peke. Peking nagan, peking certificates, imitation gamit, peking gadget, peking rupa, peking agung, kan peking nagan. Enuhan mamuti mangilasin iti pudpuno kan iti peke kan dagiti imitation. Many times kan kaduan kada kayo kat napadasan yu ti maluko kan mauto. We don't like the feeling na uto tayo. Na peke tayo. Ginaya-binayadan tayo tinagninang agatad. And later on, only to find out nga na uto tayo. Nga ginatang tayo kat it is just nga fake or imitation nga hanga di original. In the area iti faith, the same thing is true. No kasano kasakit iti mauto, kasano makasakit iti maluko, much more kuma nga ikantay iti patag, may panggap iti pamati. Because the Bible says that we are in a situation and as the Lord, asidagti panagumay niya po Diyos, adu dagiti palso ng mga kasaba, kan relihiyon. Umay, mangidanon iti sursuruda, proclaiming and identifying itinaganda, inagnaganda pa itinagan ni Kristi Jesus, na usaron da tinagtidakkel nga placards da kan billboards da itinagan ni Jesus, and patungod na tinagdidakkel nga building, but actually, when you try to lay them down, iti standard, iti sao ti Apo, adu kanya dati bumagsak. Nodaduma kat mahilig tayo nga mangkit-kita, oray pa man nagiti titles, nodaduma nalakat nga matutunga, no titulo, nagngato ti titulo na iti may nga tao, kat dengdengan tayo suna. Nodaduma gapusta na gaduda, nga gatatindar di may nga grupo, nagdakkel iti kapilyada, nalakat nga papauto, nalakat nga maututo, nga uwan tayo latan nga wan. When it comes to faith, we are to test everything according to standard kan iti basis ni Apo in trying every ministers and every church if they are really the church iti Apo. Han nga mabaling ako nato kat nainagan lang tinagan na kat uwanan nga iso. Nagrabaho di nga pagbatayan tayo. Well, ti salusot tatakat pastor, ada ka diti marka nga naisud ka na tayo nga pagbatayan tayo nga mangilasinan tayo nga dagita nga mangas kasaba or ti simbahan nga dayto kat pudpudno nga isuda kat church or pudpudno nga religious group dagito nga asideg iti sao ti Apo nga kasabada. I understand nga awan ti perfecto nga sekta. Hangkumat nga ibagbaga nga we need to be in a church tapno may salakan tayo. I believe church can never save any man. But church is very important nga after nga inawat mo ni Kristo Jesus, we need to look for a church where we could grow in the faith. We need to be in a fold, in a family, where we belong and we could feel and we could be fed. It is sao ti Apo. That's how important it is, the church. It has no power. It has no God-given authority to save man, but the intention iti Apo, why there is church and where there are ministers, they are to feed. A church is a place where we could grow in our faith. But how and anyay iti pangilasinan tayo nga isuda kat pudpudno. Ada kat iti guidelines iti sao ti Dios. Iti first nga issue tayo tatakat, it is found iti I would like to settle our minds iti 2 Corinthians chapter 11 verse 2, 3, 4 where we could find iti advice na Apostol Pablo, and we could see here the concern na Apostol Pablo iti Corinthian believers. Corinthian church is a headache ti ulo na Apostol Pablo. Yet, the Apostle Paul loved these people so much. The verse 2 ko na natin 2 Corinthians chapter 11 verse 2, "For I am jealous over you with godly jealousy, for I have espoused you to one husband, that I may present you as a chaste virgin to Christ." Dito itikat ng asawan. Nagdagsantirik nak. Agi mo nak.
Hanganak nga maragragsakan nga mangkit-kita kada kayo, tainlakad ko da kayo, inamamok kada kayo. Inasawak da kayo ni Kristo. Namti problema, tinalikudan nyo ni Kristo, nga nangilakadak, nangyasawak kada kayo. Nagsakit tiriknak nga inaksiptaryo. Adan iti relasyon nyo kini Kristo, na maramdamakat, in balang-balang nyo, iti relasyon nyo, kanya na, gapus iti panakauto-uto yung nga impalubos nyo, dagiti palso nga mga kasaba, nga nangyadayo kada kayo kini Kristo. And that was a concern, Apostol Pablo. A concern of betrayal, iti pudpudno, nga sursuro, mensahero, kan trabaho or iglesia, nga nabangon ni Apostol Pablo. Tata, verse 3. But I fear, adat idadagsyan ko pa'y, anak lang ag-imon. Madanaganak kan madadagsananak, ngano kasat nga inuto ni Satanas, sinikapan ni Satanas niyadan kiniiba. Nauto kayo kung nasikapan na kayo mo't dagiti palso nga mga kasaba. Inmay da kada kayo, tirigat na inakseptaryo isuda. Haan kayo man lang ay takder iti pamati. Uwan kailatan nga uwan. Agpagpakasya kada kayo. Nasakit tirignak, nadagsanak, nadanaganak, mabutungak ti kaskas tayo nga raramidan nyo ti sangwanan ni Apolis. And mapangka di verse 4, apay niya di sinuba dagito nga imay nga nang uto kanyada. Isuda dagito eh. For if he that cometh preacheth another Jesus, whom we have not preached, or if you receive another spirit which you have not received, or another gospel which you have not accepted, you might well bear with him. In presentaran na Apostol Pablo dagiti marka iti pudpudno nga simbahan, ken dagiti pudpudno nga ministro nga mangitaktakder ti saw ti Apo. Kunan na Apostol Pablo. Dati ti concern ko. Inutuda kayo dagiti mga kasaba. Tinandanag ko inmay da kada kayo kat in kasaba dati sa bali nga Jesus. Sa bali laglagi pa nyo di another Jesus. Inmay da kada kayo kat in kasaba dati sa bali nga Jesus. Tirigat na ti kabutbutang inakseptaryo isuda nga dagos. Nga hanyong pailang nga inusig isuda. Aday ba kada kayo? Haan nga basol nga usigan nyo dagiti mga kasaba. That is your God-given right. No na duma, butungan da kayo nga apeng nga tististingan nyo dagiti ministro kaniti simbahan. Dakpal nga basol yay. Dapat lang uwan lang kumang awan. I tell you, kung natisaw ti Apo ti 1 John chapter 4 verse 1, test every spirit. Kan amin dagiti mga kasaba kada kayo, nga mangibaga nga isuda kat putpudno nga adi po iti Dios. Testingan niyo isuda. Ilahatag yu isuda iti pagtistingan iti saw ti Dios no talaga nga pumasada. At kung sa wani jay, uraysak. Ilatag ko tibay iti sangwan ninyo. Eksaminin ninyo, usiganak no may sak nga mensahero iti Apo or mensairo iti demonyo. Kalintugan nyo di jay. Haan nga dakkel nga basol. Dapat lang nga aramidan nyo di takararwa ti pagtutungtungan. Dagiti anak yu ti pagtutungtungan ditoy. Dagiti agbaling nga apo yu. Apay narigat mo tanga. Datayo iti mangidalan dagiti ubing. Nga ipunpunta isuda, ipanta isuda, iti maysa nga sursuro nga mangisagana lang kanyada, iti baybay nga kapapuy, hantang ipaluwas di. And that is the reason why, kuna ni John, the beloved, iti 1 John 4:1, tistingan niyo isuda. Uri na Apostol Pablo, apay nga impalubos yu dihay. Somebody is preaching, that is the first. Somebody, kat inmay kada kayo, kat inagan na, kuna na nga mamati sunak ni Jesus. But the problem is, he has presented another Jesus, and yet you accepted these people. They have presented iti Jesus nga he is just a man. They have just accepted iti maysa nga mga kasaba who presented Jesus nga nabababa, nga parparehas na lang iti anghel. Apay sino ba iti Jesus nga kaskasaba na Apostol Pablo? Again and again, the Apostle Pablo in-identify na ni Jesus as the Lord, Kurios. The equivalent ni Kurios nga diya iti Greek, iti Hebrew, iti Old Testament, katiso da iti Jehovah, the creator of everything and the sustainer of everything, implying that Jesus Christ is equal with God the Father as the great
Jehovah or Kurios or Lord. Kung natin sa po, Philippians chapter 2 verse 5, Colossians chapter 1 verse 16 hingga natin 19. Emphasize na kada tayo. Nga ni Jesus kat, yes, He was from eternity past. He was in the fullness of God, all the fullness. Iti ka na Diyos. Noon niya tada ka ni Diyos Ama. Noon niya ti kababalin ni Diyos Ama. The same thing ni Jesus has. Yet though He is in the fullness of God, He is in the exact image ni God the Father. Nangain imot iti bagina. He willingly accepted the price. The plan iti salvation that He willingly died on the cross of Calvary. And that is the Christ nga sinukatan dagiti mga kasaba in babada ni Kristo Jesus, in degrada ni Kristo, and yet these people are accepting these false teachers. Kanyada. Any church, any preacher that degrades ni Kristo as a mere prophet, as a man, as lower than God the Father, kunati sa Tiapo, they are proven, and this church and these ministers are proven to be messengers of the devil. Second, another gospel. The gospel is the plan iti Diyos ti panakaisalakan ti tao. Nang ibagbaga iti Matthew, Mark, Luke, and John. But when the Bible says the gospel, it is implying and it is referring to the sufficiency nga umanay di panakatay, panakaikali, panagungar ni Kristo Jesus nga mangisalakan iti maysa nga tao nga agtalak ijay. Any additional death, burial, and resurrection, and they would say by the church, by good works, by the law, by the Ten Commandments, by religious ceremonies such as baptism, such as Lord's table, kat maugasan iti basal mo, kurangan nyo di inaramid na nga panakatay, panakaikali, panagungar nga, haan nyo nga anayan diay. Kung nati sa ako, you are guilty, you are found guilty nga palso, nga mga kasaba, and even the church that would deny the sufficiency that iti panakatay ni Kristo, iti burial and resurrection na is the sufficient lang nga mangisalakan iti kararwat itaw. A church that denies diay is proven to be a false church and a false messengers iti Apo. Isang ko na ti Galatians chapter 1. Nudumteng di tsimpo, ngayunak iti ibanghilyo. Uri basit lang iti ngayon ko. Ngay bagak nga masapul ngay trabuak ti panakaisalakan ko. Let him be anathema maranatha. It's better for him to burn in hell kunan Apostol Pablo. If there will come a time, uray pa ang hell net iti Diyos. Uray kada kaming apostol nga napili. No ngayunan mi, kan haan mi nga anayon tinarami ni Kristo Jesus. Then we are found to be false teachers worthy to be thrown in the burning lake of fire. Di pang talo. The Bible also mentioned another spirit. Well, hang comment nga makita ti Santo Espiritu. How can I know that a church and that man is driven by the Spirit of God? Laglagi pa nyo, the Bible was written by the Spirit of God. It is the Spirit of God, iti Espiritu ti Dios, nga makitalo nga persona ti Dios, iti nag-encode, iti dayto nga libro. Inusan na dagiti propeta, kan dagiti apostol, to finally write, encode, nga mabasa tayo iti Biblia. And anybody who would disregard nga umanay dito nga sufficient dito nga pagbatayan iti pamati. Anybody who would say malaksi iti Biblia, the church, or dati extra nga revelation nga orayon tayo, it is found to be false teachers. There is no more other revelation nga final revelation ni Apo nga mangisautat nga panawan. Malaksid lang iti sa Diyos. Dahiti ti rason api nga nabangon ti apostol. And malpas ti apostol, there is no more revelation, additional revelation from the right-hand disciples, dagiti apostol, implying the final revelation of God is already complete through the apostles. And for this reason, a man who claimed to be a minister of the Lord and yet reject the sufficiency ng umanay ti sa Diyos is found to be a false teacher. A church
uray pinagdakkel ita. And yet, he would deny the sufficiency, the completeness, nga umanay dito, the finality of this book, nga dito kot umanay. It is found to be, and they are found to be in the curse nga may sadang false teacher. May isa nga bunga ti Santo Espiritu, not only the book, may sapay nga bunga na tibiyag ti tao, is a holy life. Amen. A church who is driven by the Spirit will produce a sane nga panpanunot. Haan nga wild nga panpanunot. Napangay ti churches nga kasusumgar kayo. Napan kayo makita dagiti mga kasaba katagtakto di sang kag bigla dang agbaling nga wild nga maawatan nga handamatangel iti bagbagidang agbalibaliktad dalangan. Though they claim to be followers of the Lord Jesus Christ, and yet kasi makita tayo, they just show that they are not really people who are driven by the Spirit of God. A man who is really a servant of the Lord will prove himself it is sanity nga kapanunutan. A mind that is under control, it is truths, it is how to Diyos. A church that reflects iti trabaho ti Diyos, ti Santo Espiritu, would highly exalt the word and would produce a sane Christian living na limpyo nga panagpanunot kan panagbibiyag. A church that creates a wild Christian nga kasana nakalubos nga baboy kan animal nga wala mo matungol isuda. It is just a church proven nga matintinag nga false church. Kuna ni Pablo, kitaan nyo dagiti apostol nga dagitoy nagaduda. Iti verse 13. Kitaan nyo dagitoy manang alilaw da. Amuda. Dagitoy nga agbaliwan ti bagida nga agparang da kas apostol ni Apo. Sa bagay, kuna di verse 14, uray ni Satanas. Naglakalaang nga aramidan na ti bagina nga agbali nga anghel iti langit. Ang anghel iti Apo. Nam ti kinagpayso pamarang lang dijay. Iti verse 15, kuna na jay, uray dagiti ministro iti Apo, iti demonyo, kuna ti sao ti Dios. Kayang-kaya damat nga baliwan ken sukatan nga aga pamarang nga isuda kat adipon iti Dios nam ti kinagpayso kat adipon iti demonyo isuda. Kapsat. Kunak nga rod may saak nga baptist. Na may do not say nga baptist lang iti putpudno nga church. I am a pastor iti may nga church nga fundamental baptist. But I encourage you nga usiganak no may sak nga mangdigdegrade kini Kristo, iti Ebanghelyo, kan iti Santo Espiritu. Dati pilang ti first nga manay nga issue tayo, iti side ni Apostol Pablo. Kitaan nyo, kan ilatag yo. Haan nga maalaala iti pudpudno nga church, itinagan kan kinabaybayagan iti sekta. Dagiti Pharisees, dati tidaktal nga problema da, di may ni Kristo. Sino kang mangibaga kada kami, nga mistik kami? Nabayag kami. Dayto iti pamati mi. 400 years ago, agrugi di chimpo ni Malakay. Dayto iti relihiyon nga nabangon. Nabayag dayto nga sikta. Bagam mistik dayto. And they could not chew and they could not swallow the truths. Yes. Ada kay ngagpayso nabayag ti sekta. But I am so much worried nga hanyumat nga patsin ni Kristo Jesus nga siyak ti mangisalakan. Sayang iti pamatiyo. My brother, dagiti iti marka nga pagbatayan tayo. Iti pudpudno nga minsahero kan churches nga mabaling nga papanan tayo. Ikasabada kan itag-ayda ti kina asi-asino kan kina Dios ni Kristo. Itag-ayda iti sufficiente nga Ebanghelyo ni Kristo ti panakatay panakaykalik at panagungar kat anayon na dihayon. Kan itag-ayda iti nalinis nga trabaho ti Santo Espiritu. Iti panagbiagda. God bless kapsat. And thank you. And hoping na nabindisyonan kayo ti adal tayo.